Tá measa go mé am bháin mar is duine an insprádaí. Bháim mar déimtí an éireacht ag agus sús tríbáistí. Minta Siobhan mar is de croga agus spaghetti. Má bháin mar tá sé an inspráda. Kate McCabe. Thomas Erner, Kate McCabe, mar tá sí cousin lé le air agus tá sí an inspirádach. Má hanmáthair is asbála cléide agus bhí si gobar le blianta don le máthaí trórach do daoine tá dá so tá an meas agam orthaí mar ealar sin. Máthair cat mar tá siad cinnálta agus croga. Ar fágann siad airdain agus tá siad go dá. Bháim mar is duine cinnálta agus inspirádach í. Kate Taylor. Tá Kate Tá measc go Kate Taylor mar cé go inspirák ú si gach na air agus an den leidir an áliú. Mu drefor mar carry tílum wat méid team agus in breigi di bháim nu méid dribbled. Moir Vic Robin, no Mary Robinson, so is ban os chun de VOE. Agus bhí isise mar an chéad uachtarán banincscanach Éireann. Chánig si chuig an uachtaránach sa bhí nócha, sílam néad nócha. Agus bhí sé sin tábhachtach mar thaispáin sé doing gur féidir le ban post ar bith a dhéanamh sa tíir seo. Well, tá measa gom Emma an tín mar tá trí páise algaí agus tá sé na lostra. Bháim mar thugann si air dom an tá fad. Príomhide méh. An fá ná tá si beag go leor súlam hain go mar haiad agus bus tá an cócht atá eici mar duine taobh stiúid in scoil agus taobh an muir. Ceapan go si absolútely do creise. Tá si cinnálta croga láidir agus líach. Bháin margheall gur bantraí agus mar sin ceirn si le an chadíine na haon lá agus chomála sin daon si é sin le meangar arthaí an timer fad cé mas a go tuirse arthaí na inard mar sin ní echan tuit an riamh. Bháim mar duine an canáltaí. Bháim le banna tuairn insprádan mar is duine Kentucky. Bháim mar den si méid óbhór Oberlin. Bháim mar tugann si airdim. Bháim mar déanann si a dhíthil gach lá chun déanamh móthail agus éimeadir fuair níos deise. Mi madre es una mujer muy fuerte, muy resiliente y ha sido muy importante en mi vida y espero siempre tenerla, aunque sé que no va a poder ser, pero... Mága mar thugann si airdim an tachtá. Inter Roisin, bíonn si ina cabhar olmhórdom gach éon lá an seo leis na rang na óíochta agus is cóglachaí iontachaí.